sari kaham padi oke sini tini oro Christmas gathering ni sini suisak tongo iPhone buskang busuk number wo Christmas gathering ni tong abaseng teksa thi klien nangna dinahan seng gathering khlainai ni seng decision lasakha gathik abahai abni bai obviously sini decoration ba joto kisho abro seng sini area ni ngai asuk seng poza teilia especially sini Sinai rong hambai maro brongni oje decoration oro jaga seng brongni sakha nau je jaga decoration khlai aro han seng khlai Sinai tobe ke banner rong khai seng biar khlai abahai ke next rong khai seng bela ke kaham ke khlai chiranyai ke phadi sini roll call just seng sini motharo busuk sopeka just seng abo nanyai raima teisa mothani khorok busuk sopeka sa please nau je jaga tongo basa khangkai hamnai sopai jako acha soi sopeka to bela ke kom ko ngai tongra sitheng champa haseng ni sopeka champa haseng sopai jako Chandra Sadhu khorok busuk sopeka sini teidulai tu nai leader rok sate saman dato koiজন atong tabu wah deksak gone nyai gadi khorok busuk bangka now koijon apai ka saman liya da acha to tong kadi daw 1 2 3 4 5 6 7 tong ta oro 7 do Engkai Chandra Sadhu 7 erpore engkai phali Emmanuel belai kesal ni bai sok penlen na hei tong na Emmanuel sok pai jako nareng sok pai ka ha hambai taksa jorak tei nareng han hayas 27 phadi jeng japa khrop jon neksa nareng 27 engkai kamting je sok phai ma jorak tei kamting gone biya de obana ta bukan segone sian này 75 acha tisang ma Sinai kami ni busuk tai gone manli abo to no asa khai sanai abo ojonai bokhorok semlek nai honai sakai sai de kran sai yang teh ha 150 raika 150 raika oro जों जे रुमै दंमोन अब ठीक सेदो 150 से 50 तक साकबां नाय ओंखाय फादि सिनि तालसु जुराक्तै सिनि क्लियर दि फाइनल क्लियर दि 150 ओंखाय फादि ताबो ओको सिनि ओको बिसो सपेखा सिनि दिकन रो खरो बिसो दं खरो बिसो सपेखा सा बासा खायसानो सिनि दिकन रो नायकेना Sini dikon 3 jona belake hambai tini khai nong ma sasok nai jat dikon 3 sing hari sing worker of crowd sub tong sing just nice rene sing worker of poison tong sing ka tham tong iPhone sini sar tong iPhone bini ulo ta sa sing sing thang nai Engkai sing sarjona. Engkai phadi engkai tabo engkai tini ni sini short message narang nai sini
KBCA ni Mission and Evangelism ni Secretary Reverend Jersanglia Sar ang benar yang pengen baik konyai tai ang kebang ronu tang tai asal sinian thanglia ang benar yang beskang pengen baik konyai angkai abna yang beskang angkai acha angkai belake hambai hadikai ang just benar saisong senungui tongkho kintu bini family paisa angkai sen tabok nailar kangkai belai belake kaham injada angkai sini madam biang saita soi tongkhang mokolo kalai li ang tongkha angkai kokai hero khai biang thangkha berai jatong angkai phadi ang konyai sini kono ang konyai sini dikon Joy Prasaduk ni kanting ang benar yang pengen baik konyai yang gan nak bahasa Padikan senjas kaisa seng sini hamsanguni mari seng kesa sini tini ni je short message to bananya seng benar besar nai ke sini dikon Joy Prasaduk ni obna zakai rekai belai ke hamai pagi seng azora seng palkai seng zapak klop cerenta angkai belai kena hambai obohai Christmas gathering ini obo ang puila narabai baksa pai tong pai mani ang takle ni Christmas speaker ni bagui rai matuisa baptismo thawo ang tei ani paribar chung phelajak obo ni sujugo arabo orokok sana tongnai sini ordained evangelist Ranthang Moya bini poribar te bos saho joto tabuk lum lagi nogo kelai tong lai kha awni bagui borok Christmas bocung borok chung bai baksa pali maya oro bocung bai baksa tini tongoi maya awni bagui osujuk ang mangkha belai kena hambai sini Hathai kor area district pastor tongnai tei sini leaders tongnai rokno ana osuduk ka hambai mane bagui ke introduction ke ang tei rilia ang kai pastor Zirsang liana secretary mission and evangelism abo kai ani logisong au masano tei group sini nayok tong obiang thang kau bo jang tung sawi maya abo mobile nai pro simi bono nugui mana mobile nai sig ya kai abo khitung thapa ya mongsa asuk baina noro buji sidi asuk na bini bumung kai Simon bo biang thang kang tung sawi maya buma bo sawi maya tabu lole nong khopai na hai matong asung nong tung jin introduction belai kena hambai segi sarna kai seng anytime jekunu jora seng jekunu jaga ro phan seng nukhang kai sade sini madam bagu kau sade kau borok kaham kai sade bo kau borok sanai do sini mission secretary bo darlong phana bo darlong han ahi phan bo asai mangkai deborma gambai kau borok kaham kai sade ga hambai sini ula toisa seng ang last paithak jora toisa ang abok painai je sok phaisa khorokna ang toisa just sini hisab tonani bai ang toisa last ang jepo hambai nai ajora ang toisa rule call klaina kai je
tejulai tui phane rau now at least now ni dol busa gotong busa idea ladi abong kai belai kisa abong kai jekunu somoyo seng tiar tongman ta sani bai ga habai phade toy sang tini ni host ang bune ojorana japai hambai sarna gangkai bini roll call tai guest rau chini khomar phane rong sini murumun bai hambai re gangkai khaklaya jeng tini kereng motha je tonglai ro tini sokhaicak ni khakhaya gangkai chini speaker je chini area sokhaine rau brabo chungai baksa present tongpaya gangkai chini koya rau no ang tak jorana japanai chini koya rau tiar tongphang kai gan tangnei eba tang thamsek ichabai musai chini pandana musangrei jeng aboni ulung gangkai chini ro sokhaicak tonga ang